Mayap a abak pu kekongan. Malaus ko pu keni. Keni king malagung balen tamu, keni ku mibait ing manyaman a bie, keni ku mu ikit, saksi ku king lugud dangal tapang. Abayan yu pu at balikan taya ing istorya na ning Angeles. Ngening maragul na ku, akakit ku la. Ing penibatan ning Lakan Balen ning Angeles, mayakit ya kanitang 1796 king panimunan nang Don Pantaleon de Miranda. Mitatag ya ing metung a malating baryo na ausan dang Culiat. Meging yang tuknangan na ning gobyernung Pilipinas lalam nang Emilio Aguinaldo ing pamintuan residence anyang 1899. Meunlad ya ing Angeles king lalam na ning pamanyakup ning US, andyang migdusa yang maragul kanitang panahun da ring Hapon. Anggang ing Angeles, meging yang chartered city anyang 1964. Ing Barangay San Jose, ibat ya king lagyung Patron Santong San Jose Labrador o Apung San Jose Talapag-obra. Ing Barangay Capaya, ibat ya king lagyung kapaya o punung kahuy a papaya. Barangay Kutkut, ibat ya king salitang kutkut a mangahulugang magsukal king talampakan. Ing Barangay Santo Rosario, menibatan ya king lagyung Indu ning Kapaldan o Birhen de los Remedios. Ing Barangay Birhen de los Remedios, menibatan ya king lagyung Nuestra Señora del Santisimo Rosario de La Naval, o kilala bilang Our Lady of the Rosary, La Naval de Manila. King kaugalian at tradisyun da ring Kapampangan, kalupa ning selebrasyun. Ing balen, kilala ya pa kareng kayang mangaragul ampo makapagsikan a selebrasyun. Alimbawa na nini ing Tigtigan Terakan keng Dalan, na parangalan ing pamagakyat ning lugal ibat kareng sakuna a arapan da. Megumpisa ya ing TTKB, anya mekbung ya ing Mount Pinatubo, na buri da reng manungkulan kanita, sala la reng memalen ning Pampanga. Kaya anggang ngeni, gagawan de pa rin bilang pagkilala ketang milyari king milabas. Ing Kapampangan, metung yang amanung kalibud tarang Luzon, gagamitan king Pampanga, Tarlac, Bataan, at Zambales. Mibayu ya king panahun at atinding klasikung amanung tradisyunal at malyaring alalahanan. Alang-alang, mangahulugang para king, antimo, mangahulugang inyapin. Dumaku ta naman king pahayag o ekspresyun. Mumuna halimbawa, ing aldo mangaku ala ku pa. Buri nang sabian, magsalikut ing panaun dapot alang migbayu. Pangaduang halimbawa, gulut ku mu ya karing aldo a manlabas. Buri nang sabian, metung a pamanalala king alang kabaldugan. Deng amanu at pamagsalitang deni, papakit deng koneksyun ning komunidad, responsibilidad, ampo respetu king kulturang Kapampangan. Pisamban ning Holy Rosary. Ing pisamban ning Holy Rosary, metung ya kareng pekamatuang pisamban king pusu ning balen ning Angeles. At ing The National Commission for Culture and the Arts, tinggap ne ing pisamban a ini anting metung a National Historic Site. Ing Juan D. Nepomuceno Center para Kapampangan Studies king Holy Angel University. Atin yang mangasanting a painting, metung keng kisami. Akit yu la reng display da reng katutuan tungkul kareng talatatag, dakal a artikulu, ampo metung a archive center. Ing Angeles City, Pampanga, e ya mu kilala keng culinary capital of the Philippines. Sikat ya naman ngeni uling keng bayu nang titulu na Asia Best Emerging Culinary Destination. Uling dakal dadayu keti para takman ing lute tune Kapampangan. Keng Angeles City, nung nukarin mu la akit reng makatuknang reng Kapampangan. Atin lang pegmanan keng mayamang pamana da reng karelang pengari at minuna pa karela na tradisyunal na recipe na aperpektu da na keng malambat da nang pamaglutu para pasado pa kareng tutung henerasyun. Angeles ya naman menibat ing tune sisig. Pesikatan neng Lucia Cunanan o kilala keng lagyung Aling Nusing na meging kilala o sikat ya keng aliwang lugar or keng aliwang bansa. Ita pu, keti ne pu mayari ing video a iti. Metung kemu pu buring sabian kekayu na saglit tatak keng isip yu. Basta Kapampangan, manyaman maglutu.